Diyos, marhay naga po sa inugabos mga tugang. Yaon na po kita sa ikapitong Domingo nin taon. An sa tuya pong tema, an pagtalubo na kabaing kan ama. Kita nilalang na may dunong asin kabotan. Igwa kita nin katalingkasan. Buot kan Diyos na gamiton niyato an mga ini sa karahayan. Lugod, mairayo niyato an sa tuyang sadiri sa karatan, asin padagos kitang magtalubo, nakabaing kan sa tuyang mamomoton na kaglalang asin ama. Mga kaibahan, tapos sa pagselebrar kan banal na misa, iyo si Reverendo Padre Felipe B. Culvera III. Matindog na puan gabos para sa pagpoon. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesu Kristo kagurang nanta, ang pagkamuot kan Diyos, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasa indo ka pos. Asin sa imong espiritu. Sumaray na aga sa indo ka pos, mga tugang. Diyos, marhay naga man po, Father. Sa loob kayo ng misa, padagos natong ipamibi, ang gabos sa may mga kamatean, mga miyembros kan familia o miyembros kan sa tuyang komunidad, na nagmamaot nin kaumayan sa indang kamatean sa tabang ni ina asin kan Divino Rostro. Pamibi man kita na magdugag ang satuyang grasya tanganing mas makaarog kita sa pagkamuot nin Dios, mabuhay sa pagkamuot nin Dios. Mga tugang, ako unta astong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko,
makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sinsay mga tugang, na ako ipamibi sa kakurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawad ang astong mga kasalan, narahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka, Kristo, maheraka, Kristo, maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga tawong marahayan buot. Inuumaw mi ika, pinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Hulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kodero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog, kahalangkaw. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimiibi kami, warasan na kaming danay na naghuhurup-hurup kan mga espiritu na bagay, kan mga espiritual na bagay, maghimo sa mga tataramo na singibo, kan mga nakakapaugma sa imo, huli kay Yesu Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ipinahiling ni David ang sa iyang pagkamaheherakon. Dainiya ginadahan ang sa iyang kaiwal. Inaapoda naman kita gabos na mabuhay nin may mamomoton na pagkaherak. Hinanyugon po niyatan enot na babasahon.
Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Si Saul tuminindog asin nagduman sa kadlagan ni Sif. Dara niya 3,000 piniling lalaki sa Israel sa paglapag ki David. Pagkabanggi, dinuman ni David asin ni Abisai ang hukbo, asin yaon duman si Saul, nagtuturog na hutad sa laog kan kampo. An sa iyang espada, nakatudok sa daga sa iyang pamayuhan. Asin nasa palibot niya si Abner, asin ang hukbo. Si Abisai nagsabi ki David, ibinugtak ning Diyos sa imong kamot ang kaiwal mo ngunyan na aldaw. Kaya tugote akong tigbason ko siya kan sa iyang espada. Saro sa nang tigbas, daina pagduwahon. Si Abisai sinimbag ni David, dai mo siya paggadanon. Si Isay an mabikyaw kan kamot, laban sa linahidan nin kagurangnan, asin dai magkakasala. Kaya, kinuan ni David an espada, asin ang dulay ning tubig sa pamayuhan ni Saul, asin huminali. Mayo ning nakahiling, mayo ning nakaisi, asin mayo ning nagimata. Sindagabos tururog, hararom na pinaturog sindanin kagurangnan. Si David nagduman sa ibong, tuminindog sa alituktok kan buklod, harayo sa sainda asin nagsabi, uya an espada o hade, padigdiha an saro kan sa imong mga surugoon, asin ipakuamo. An lambang tawo binabalsanin kagurangnan, huli kan sa iyang pagkamatanos, asin pagkamaimbod. Ibinugtak ka nin kagurangnan sa sakong kamot ngunyan, alagad daiko ibinikyaw an sakong kamot sa linahidan nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan mabuot asin maheherakon. An kagurangnan, mabuot, asin maheherakon. Magpasalamat sa kagurangnan kalagko. An gabos na uyas ako, mag-umaw sa iyang ngaran. Magpasalamat sa kagurangnan kalagko. Sa are paglingawe, an gabos niyang balaog. An kagurangnan, mabuot, asin maheherakon. Pinatawad niya ang gabos mong mga kasalan. Binulong niya ang gabos mong mga helang. Ilinigtas niya ang sa imong buhay sa lulubngan. Kinoronahan ka nin pagkamuot asin pagkaherak. An kagurangnan, mabuot, asin maheherakon. An kagurangnan maheherakon asin maugayon. Dai naaanggot asin pano nin pagkamuot. Dai niya kita pinapadusahan, susog sa satong kasalan, susog sa satong mga kasumbikalan. An kagurangnan, mabuot, asin maheherakon. Irinayo niya ang satong mga kasalan, siring na ang sirangan harayoon sa sulnopan. An ama may pagkaherak sa iyang mga aki, an kagurangnan naheherak sa mga natatakot sa iya. An kagurangnan, mabuot, asin maheherakon. Si Kristo, iyo ang bagong Adan. Siya ang nagwaras kan bagong buhay. Magsarig kita sa iya. Hinanyugon po niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. An enot na Adan, naging buhay na tao. Alagad an huring Adan, naging espiritong nagtatao nin buhay. An enot na tao may kalag, bako an espiritu.
Dangan an ikaduwang tawo, kaiba an espiritu. An enot gikan sa daga, daga nun. An ikaduwa, gikan sa langit. Kung ano ang daga nun, iyuman kita na uyas sa daga. Kung ano ang langit nun, iyuman kita duman sa langit. Dinarata ang ladawan kan tawong daga nun. Darahon taman ang ladawan kan tawong langit nun. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Dios. Matindog po ang gabos para sa pagrokyaw kan marahay na bareta. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo sosok kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iya mga disipulos, ini ang sinasabi ko sa Indo na naghihimate. Kamo tanindo ang sa indong kaiwal. Magibo kamo nin karahayan sa mga nauungi sa Indo. Pag umawon ang mga nagmumuda sa Indo, ipasampaling sagkod ang ibong napisngi. Sa minaagaw kan sa indong alikboy, dai pagsayuma ang sa indong gubing. Ang minahagad, tawan, dai pagbawion ang anuman na kinuha sa Indo. Kung ano ang buot ninda nagibuhon sa Indo, iyuman ang gibuhon nindo sa Inda. Kung kamo namumuot sa mga namumuot sa Indo, anong halaga kaiyan para sa Indo? Ang mga parakasala namumuot man sa mga namumuot sa Inda. Kung kamo magbalos ng karahayan sa mga nagibunin karahayan sa Indo, anong halaga kaiyan para sa Indo? Ang mga parakasala nagigibo man kaiyan. Kung kamo magpautang sa mga pinaglalauman nindo na magbabayad, anong halaga kaiyan para sa Indo? Ang mga parakasala nagpapautang man sa kapwa parakasala, taigwa nin pinagahalat na dakulang pakinabang. Alagad kamo tanindo ang sa indong kaiwal. Magibo ning karahayan asin magpautang na daing pinaglalauman na balos, tadakula ang sa indong balos, asin aapo doon kamo na mga aki ng urog kahalangkaw. Hulita siya marahayon sa mga ingrato, asin mga maraot. Magmahirakon kamo, hulita mahihirakon ang sa indong ama. Dai maghukom, tanganing dai man kamo paghukuman. Dai maghatol, tanganing dai man kamo paghatulan. Magpatawad, tanganing kamo man patawadon. Magtaok asin kamo man tatawan. Marhay na sukol, dinusok, yunugyog, pinasupay, ibubugtak sa indong paa. Hulit ang sukol na isinukol nindo, iyuman sana ang isusukol sa indo. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Maray na aga, liwas sa indo gabos mga tugang.
Sa Ebanghelyo, masasabutan niya to, bakon madali ang pagiging Kristiyano. Ano po? Bakon madali ang pagsunod sa kagurangnan, ang pag-arog kay Kristo. Kanakaaging Domingo, hagiramduman niya to, ang Ebanghelyo manunungod sa mga kapaladan. Hagiramduman ko, sabi ko, na kita mga Kristiyano inapod sa buhay na maugma. Huli tabuot ting kagurangnan na kita magin maugma bilang sa iya mga parasunod. Asin ang pagsunod sa mga kapaladan, yubaga ang maging pundasyon kang kaugmahan kang sarong Kristiyano. Sa Ebanghelyo ngunyan, pinapasabot sa tuya, kung sa anong paagi kita padagos sa magdadanay sa kaugmahan na iyan. Sa anong paagi dapat niya ito gibuhon ang mga gawin in pakikipagrelasyon sa kapwa. Nagiramduman ko, sabi ni San Pablo, kita daa mga linalang nin Diyos suli sa pagkamuot. Kaya ang satuyang buhay pagkamuot. Ang pagdanay sa pagkamuot, pagdanay sa mahal na Diyos. Kasi the more na kita naging mamumuton, kita mas tunay nagiging kabaing kan mahal na Diyos. Pero ang pagkamuot na iyan, bako lang arog ka iyan kadali. Ang pagiging mamumuton, dahil lang mapapahiling sa pagibonin karahayan sa tao na marahay sa satuya. Ang pagiging mamumuton, dahil lang maipapahiling sa pagtabang sa mga taong maninigo na tabangan. O kaya sa dahil pagibonin maraot sa kapwa. Halangkaw ang standard kan o ang pangapudan sa satuya nin mahal na Diyos sa gawi nin pagiging mamumuton. Kadaglan sa satuya, dahil man kita naghahangad ning sobra sa dapat para sa tuya. We want to be treated fairly. Kaya fair man kita sa iba. Dahil kita naglalamang. Dahil kita nagkukulog sa iba. Pero ang pangapudan ng kagurangnan, bako lang about fairness, bako lang about being good, guting kagurangnan na kita magiging mamuton, especially to persons who are difficult to love. The Lord wants us to be loving in the most difficult situations. Diyan tada ang mapaipapatunay o ipapahiling na kita tunay na kabaing ning mahal na Diyos. Arog sa mahal na Diyos. Arog kan Diyos na mamumuton miski sa mga bakong marhay asin sa mga ingrato. Anaarugan kan sinasabing pagkamuot. Bako ang satuyang personal na standard. Father Mayo man ako ning ginigibong maraot. Kaya sana kuta magin maray man sinda. Ang Diyos ang satuyang standard. Naduman sa krus, mantang siya magagadan asin pinag-akusaran, bako man huli kan sa iyang kasalan, kundi huli kang kasalan kan iba. Siya namibi para sa mga nagibo kan maraka, nagpasakit sa iya. Namibi para sa Ama, para sa kapatawaran kan sa indang mga kasalan, sin para sa indang konversyon. Sabi ning kagurangnan sa Ebanghelyo, kung kita magiging mamumuton sa mga namumuot lang sa satuya, anong pagkakaibata sa ibang mga parakasala? Na kung kita marahayon sa mga marahay man sana sa satuya, kung pag-iisip, kung paghuro-puro pa niya to, ang pagkamuot pala na pinaghuna niya to na madali lang nagibuhon. In fact, is the most or one of the most difficult thing nagibuhon sa satuyang pagkabuhay. Kaya sabi ko kasubago, bakon madalian pagsunod sa kagurangnan sa dalanin pagiging mamumuton. Magayonon po ang halimbawa na pahiniling sa tuya sa inot na mabasahon. Ang buhay ni David, ni Haring David. Magigiramduman niya to, si David, dati man sana siyang tauhan ni Saul. Si Saul ang enot na hari kan Israel. Naghagad ang mga Israelita ning hadi, kaya tinawan sinda ning hadi si Saul. Enot, marahayon man siyang hadi. But later on, siya nagsumbikal na kumbaga na nagsunod sa kabuotanin mahal na Diyos. Minsan ang kapangyarihan, nakakalasing, sabi ka yan. Pag nyaong ka na dyan sa taas, ang pagmati mo, kapot mo na ang buhay kan gabos.
Malilingaw na ang otoridad na itinao, pasubli sana asin dapat gamiton para sa karahayan. Asin ang padagaw sa pagsunod, sa kabutaning mahal na Diyos, mantang yaong ka dyan sa puder, dapat da ipaglingawan kang si isay man na yaong sa posisyon. Sakod sa punto na pinili na ning kagurangnan si David. Of course, dahil pa man yan aram ni Saul na siya ang anointed na ning kagurangnan. Habang naghahaloy, nagdadakulaan selos ni Saul ki David, hulita, mas nagiging na siyang isa pang may yaon po na paki-assist po. Iga po ng doktor po, digdi. Isa pang tatao sa first aid. Isa po ang makusog-kusog, buhato na po siguro pa ka. Ayan. Niya, si David, nagarubaga threat sa iyang kapangyarihan. Siya nangunyan ang nagiging sikat sa atubang kan mga tao. Kaya huli ka iyan, nagabot sa punto na buot niyang gadanon, buot niya nang gadanon si David. Kaya sa Ebanghelyo, sa inot na babasahon, Saul was pursuing David, tangani na sa iyang gadanon, hulita, pigiling niya ngani na kalaban o threat sa iyang trono. Minsan ngani, mayo man si David na ginigibong maraot. Sa talaganing mahal na Diyos, mantang sinda nagpupurso ki David, nagturugon na sinda sa sarong kampo, sarong lugar. Pinaturog ninyo, sabi nga sa inot na babasahon, nakalaog si David as in sa iyang right hand na si Abisai sa indang kampo, na day naaraman kan gabos. Sabi ni Abisai, talaga ngayang marahayon ang kagurangnan, boss. Itinao na ngaya nin Diyos an payo ni Saul sa saimo. Tugutin na ngaya ako na tigbason siya. Saro sa nang tigbas, dahil ako nauuliton. Bot sabihon, gadanon ta na siya. Hulit ang Diyos na ang nagtataoning, kumbaga, oportunidad sa imo. David has all the reasons tangani nakulugan asin gadanon si Saul. Asin siya na ang magiging masunod na maghahadi sa Israel. Alagad imbes na kulugan ang pinili nin Diyos, pinili niya na maging mabuot, pinili niya na maging mahirakon, pinili niya na maging mapagpatawad, pinili niya na maging mapasensya. Kaya sabi niya, dahil mo siya pagkulugan. Imbes, ang ginibo ni David, kinuha itong garod, asin, nagduman sa harayo, saka siya nagkurahaw. Ading David, uya ko digdi, tanganing maaraman mo,
na mayo akong iniisip na maraot sa imo. Kuta na pwede ko na ikang gadanon. Alagad, daay ko ginibo. Hulita si isay ako na sabi kayan, magibo ning maraot sa tao na pinili nin Diyos. Ang tunay na namumuot, pano nin pagsabot, nin pagpasensya, mahirakon. Namisingani niya o na sa tuya ang diretsyo na magbalos sa sarong tao na nagibo ning maraot sa satuya, pinipili ta na magibo nin marahay. Yan ang sinasabi sa tuya sa Ebanghelyo ngunyan. Na kita magin mamumuton, partikular, sa mga pinakadipisil na tao na mamutan. Kaya sabi digdi sa Ebanghelyo, kung may nagpapautang, pautangon, miski pirang beses na gayo dahil nagbabayad. Maging wise ka na lang. Kung mag-utang nin dakul-dakul, tawan mo sa naning kaya mo. Kasi hindi ka na magmauot nin balo sa iyang hinagad. Nga namumutan ko mga tugang, sa kadakla na beses, ang pagiging mamumuton, difficile na isabuhay. Kung kaya nga ni, perminyato dapat nahagadon ang grasya ning mahal na Diyos. Ang pagpapamibi na magdugang ang grasya sa satuya, tanganin kita makaarog sa gawi nin pagiging marahayon, pagiging mabuot, pagiging mahirakon sa satuyang kapwa. Ang Diyos ang aarugan, kaya padagos niya ito siyang hahagadan kang kakayahan na maisabuhayan siring na gawi nin pagiging mamumuton. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo aking buktong niya kagurangan ta. Pinangidam muli ka ni Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. May pagsarig, magdulo kita sa Ama, nin kapatawadan, na ang pagkaherak sa to daing sukol, daing sagkod. Sa lambang pag-arang sabihon, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa kinaaban, maging buhay na arogan nin pagpatawad, asin pagmakulog na pinahiling ni Jesus. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagkulog sa to, asin sa tuyang familia, o nagpasakit sa anuman na paagi, bendisyonan kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa tuyang mga kasakitan, makanood kitang makamate, kan mga pagsakit nin ibang tao, asin mamidbidtaan kaugmahan, asin katuninongan ni Jesus, asin ikahiras ini sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang pagmangno niya to sa mga naghehelang, mga gurang, asin mga pinabayaan, padagos na magpalaad kan paglaom sa saindang puso. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, mabiyayaan kan buhay ni daing kasagkoran sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Makakaman asin mahirakon na Ama, salamat sa balaog din kapatawadan na iwinaras mo, huli kan sa imong aki. Tabangi kaming ikapamati ang sa imong kapatawadan sa samuyang kapwa, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po.
Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurang nanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para mas sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming naguutob kan sa imo mga misteryo, sa mga paglingkod na dapat sa imo, nakikimaherak na nagahagad sa imo, na ang dinudulot mi sa paggalang kan kamurawayan mo, sa kaligtasan magpauswag sa samo, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mi na sa kagurang na. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano si nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Tan mga aki na harayong isiniblag kan krimenin kasalan, binuot mong tiripon giraray sa imo, huli kan dugo kan aki mo. Asin sa bagsi kan espiritu, tanganing an banwaan na nabilog sa pagkasaro kan Trinidad, para sa kaumawan kan manlaylain mong kadunungan, mamidbida na simbahan, hawak ni Kristo asin templo kan espiritu. Kaya kairiba kan mga koronin mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, maugmang nagpapahayag nin pagtubod. Kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. O sana sa kaitaasan, paladanan minadigdi, sa ngaran kan kagurangnan. O sana sa kaitaasan. Kagurangnan ikay nangadan banal, borabo din gabos ta kabanalan, kaya ining mga atang namimiibi kami, kabanalakan namon ka sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rogaring niyang buot pinasaluiban sakot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaakini, asin itinaw sa iya mga disipulos ang sabi, magako ka mo gabos, asin magkakan ka ini, tayo niyan sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuaniyaman in kali, singgiraray, pagpasalamat sa imo. Tinausa sa iya mga disipulos, taan sabi, magako ka mo gabos, asin mag-inom ka ini, tayo niyan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ikamagdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, singkali sing kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sinakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban,
Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Francisco, sin kan sa mong Obispo, si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man, girumdama sa imong pagkaherak ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina akan Dios, si San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, nagkaito pa nakapagayagaya sa imo. Kanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, hanggabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na kaugalian, nangas kitang magsabi. Ama niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kadehan mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Ansa mo kakanon sa arualdaw, hitaho mo sa muyangunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos sa maraot, namimiibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan ka sa imong pagkaherak, magindanay nataling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom masin pagdatong, ang samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imo ang kadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo,
ang sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susok sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpati narauhan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Ang mga kasalan kan kinaban, miserere nobis, agnus Dei, qui tollis peccata mundi, tawi kami nin katuninongan. Uyan, kordero kan Dios, uyan nagpapara akan mga kasalan kan kinaban, palada ng mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, baka akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamiibi kita. O Diyos na makakamhan, namimiibi kami, warasa na an panuga na inako mi, an bunga kaiyan makamtan mi, huli kaining mga misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Amang langit noon, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Yesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu na sa muyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadayaan mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo na kami daay mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan maray na bareta. Ining mga pisog magbago sa kaladman kan katawuhan sin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daogon ang karatan ang sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod paman. Ang biyaya kan yubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kang kaugmahan asin katulinongan kan samong paratubos. Sa imo, sa muyang Diyos, banal sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Ngunyan na Domingo, magkakaigwa po kita nin second collection. Ang kantidad na sa tong itatao, tabang para sa misyon kan Santo Papa sa pangaipo kan mga seminarista, asin ongoing formation kan mga padi. Itatao ini sa opisina kan ekonomo sa residensya kan Arsobispo. Sa maabot na Martes, February 25, alas 4:30 nin hapon, dadarahon sa tong parokya ang National Youth Cross. Ini parte kan pag-andam sa gigibuhon na National Youth Day digdi sa Archdiocese sa June 10 to 14. Ang National Youth Cross igwanin first class relic ni Saint John Paul II. Kun kaya minsan ngani ini aktibidad kan mga jóvenes, inaalok man giraray kita na magpartisipar urog na sa Santa Misa nagigibuhon kada hapon alas 5:30 sa Martes, February 25 hasta Biyernes, February 28. Sa Miyerkules, magkakaigwaman ng Tezay Prayer pakatapos kan misa sa pagkahapon. Sa maabot na March 8, Sabado, sa oras na alas 9 nin aga, magkakaigwanin pagkumpil digdi sa satong parokya. Inibukas sa gabos na binunyagan na may edad 12 anyos pataas. Sa mga interesado, makihumapot na lang tabi sa opisina kan parokya, asin magdara nin baptismal certificate. Information sa mga magurang, asin sa mga aki na kukumpilan, gigibuhon sa March 1, Sabado, sa Archbishop Alberto Hall. Igwa po ininin 2 batches, 8 to 12 a.m. asin 1 to 5 p.m. In relasyon sa selebrasyon kan Easter sa maabot na April 20, ang parokya nagiimbitar sa mga magurang na buot iayon an sa indang aki sa Easter Angel ngunyan na taon. Pwedeng makihumapot sa opisina kan parokya o maghagad nin form sa pagrehistro kan sa indang aki tanganing maiayon sa nasabing aktibidad. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Dakudaw Bike Shop, Pasita V. Nario, Eve Peñaflor, and one anonymous donor. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po from our parish priest, Reverend Father Felipe B. Culvera III. Atindog po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat